de. Te añí attú ekkán sóbi ekkán video tuillí. Te maiyafua ibá óilde aziya ei 8ta baze ei góror bútore goríyore hamful mar bukottú gura zerfuar gottú hamful kúlodde thaim mazé maiyafua ibáre dóri félaiye. Te maiyafua ibáre sinot dóti gile ehón Kempten Ester bolo hom mazé asé. Te héndilla sinot dóti gile ar maiyafua ibár bollok híbe héçe hoi diyé. Te héndilla sinot dóti gile ehón Ester bolo hom mazé asé. Te meherbani gorí, te ekkán bamma lotfa diye. Keén asó bái, ain gontom asó né? Yián to ekkán video loi ere ekkán foto loi diyo ma. Zibá video mazé gura maiyafua uggwáre marer, maiyafua híbare Busidongor Sófarangor dhahañtiya kuippeye tiañ 500 tiañ diyé bóle. Tiañ 500 tiañ diyé, tiañ 500 tiañ híin loi zaiyére kemottu arekkán kemor mazé zai, gura gura fuain ókkol duanot loi zaiyére sáhaf kini di, nasta kini di, loi zargói de dóri felaiyé de. Tóile híin ite barát diya. Maiyafua híbaye loi zaiyére itaré degói, ite de asé fuain ín loi zagói murár mazé. Loi zaiyére tiañ 2 lak de, 3 lak de, 4 lak de, en hoó. Tóile itar thíkana óiye de Busidongor Sófarangor Goinnafarar. Itar thíkana. Bangladecor kemor thíkana óiye de Cóbulla Háça kem 16. Cóbulla Háça kem 16. Itar nam óiye de Yakub. Kiyé kiyé dhahañti Yakub hoó, ar kiyé kiyé AR zimmadar dhahañti hoó. Hás gorí añí yián te ekkán foto diyé, uggwá lombor diyé, Bangla lombor. Bangladecor refuji kemot asó de báiyain, onoráttu añí ekkán modot sair. Añí yián te ze fotogán diyé, manúic ibáre social media mazé asó de báiyain de hár ekzone sinó, social media nái de báiyain de yó sinó. E manúic age India zobinot accíl, India zobinottú ehón Bangladecor kemor mazé aiccé. Toi añí manúic ibár fotogán edde lombor gán donor moksud. E manúiccúar bikacor lomboror mazé añárar uggwá bóinolla bóli 50,000 gua thiañ dilam. Manúic ibár nam Erecad. Bangladecor hon kemot táke hoi no fari. Tóile manúic ibá age de asé añárar fúañre uggwá guruf or mazé sáñti accíl. Sáñti accíl de híyanolla bóli manúic ibá añárar fúañre accíl gurufot. Bos, koumolla hotábattiri hoitó, koumor ham goittó. Toi híyanottí manúic ibá prai bosór der bosór foijjonto accíl añárar fúañre. Toi e manúiccúar bikacor mazé 50,000 gua thiañ dilam. Yar 2 mac, 3 mac agor hotá. Toi manúic ibáre thiañ gín golai di baade, ibár bikacor mazé thiañ dilam de uggwá, añárar uggwá Rohingya bóinolla. Añár bóin eriya, añár uggwá faijja bóinolla, añár uggwá Rohingya decóitta uggwá bóinolla, ibáre muúntu tíya gorái 50,000 gua thiañ dilam. Tóile ibá añárar fúañre accíl koumor hémmotor mazé, hé hísabe añára ibáre biccác gorí, ibár bikacor mazé añára 50,000 gua thiañ dilam, Bangla thiañ. Baki aijja 3 mac, 4 mac ór, 3 mac goto ói giyé goi. Toi e manúiccúaye añárar thiañgín háizab gorí félaiyé. Háizab gorí aijja diyum, hailla diyum, eén gorár mazé zai no farir, kemottu lori no farir, niyoli no farir, eén gorár mazé 2-3 mac goto ói giyé goi. Yián to giyé de 7 macor mazé manúic ibáye 50,000 thiañttú 9,250, 500 thiañ añár uggwá bikacor mazé bóri dil. Tóile ar baki thiañgín manúic ibáye nóde. Yiánte aziya dui sair din age manúic ibáre thiañgínolla buli kessú hotábattíri hoiyí, aros goijjílam. Te manúic ibáye kilip fúne juab node ar. Juab nodiyére kol uggúa maijjé mari, añáre juab dedde ulda hénti kol mari aiyére ibáye, ibár sim bóle ziyán asé yían bóle Bangladecór sorkare bóle gereftar gorí félaiyé, mobáil só, ibáre só bóle, ibár sim só, mobáil só, manúic ibá só, Bangladecór sorkare náki 18 din híbare thánar mazé bon gorí rakí diyé. Toi aró ki hoiyé, Bangladec sorkaror torfóttu tui sim yián hoçé faiyós, tor sim yián de asé bizinis sim. Eén hoiyére hoóde, añáre hoóde ki lagaiyé hoóde, enzam lagaiyé. Toi aññí tuáñrar thiañ hín hoóde neelai no fari. Hoóde añáttu sim mane loi félaiyé, mobáil loi félaiyé, añáre hoóde 16-18 din hoóde thánar mazé hoóde bon gorí raikké, eén hoiyére manúic ibáye añáre juab diyé. Buijjó niya? Te hás gorí aññí Bangladecór rifuzi kemfor mazé asé de Rohingya bái endottu ekká modot saidde. E fotó diyé de manúic ibá. Hás gorí Bangladecór hon kemfor mazé asé de. Ibár bollok, ibá hon kemot, hon bollok, ibár mazir nam ki? Onora zodi faro de óile meherbani gorí Allar waste onora añárar WhatsApp contact lombor ibá loiyére añárar ekká zanaiba buli acá gorir. Ibáye 40,000, 40,000 or uore thiañ de asé hái félair. Te ehón kol maille manúic ibá risibó no gore, juabó no de. Ar thiañ eggúa 9,540, 9,255 thiañ zibá thiañ diyé, thiañ híba di baade, ek sáfta baade ar baki thiañgín dibar hotá accíl. Te ek sáfta baade zehá kol maijjé ibáye sim bon gorí félaiyé, mobáil bon gorí félaiyé. Te bon gorí yiánte aijja hoddin age mobáil ibá amottú kúille. Kúli baade ibálla abbar kontak goijjí bar, ibáye añáre kol mari aiyére juab dedde. Hoóde Bangladecór sorkare bóle ibáre bóle gereftar goijjé. Te ibár sim mobáil bóle loi félaiyé. Te zendilla óuk, yián híbaye zane, lekin ibáye ze thiañgín loiyé, thiañgín óiye de añárar uggúa Rohingya bóinor thiañ. Uggúa biyarimma maiyafuar thiañ. Toi maiyafua híballa ze thiañgín dilam, maiyafua híba sirista gorí no fari, maiyafua híba mara ói giyé. Tóile maiyafua mori giyé goi, thiañgún ite hái félaiyé. Buijjó niya? Te etolla hás gorí Bangladecór rifuzi kemfor mazé asé de báiyain, onorattú ekká modot saidde. E manúic hon kemfor mazé asé, hon bollokot, ibár mazir nam ki nam? Onora añáráre kena gorí añárar WhatsApp contact lombor loiyére onora añáráre fura detail lán diba buli kemfor mazé asé de báiyain dottí añára